Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесех и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должникам нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Бо Твое Царство, сила и слава, Отца и Сына, Святаго Духа, ныне и повсякчас и на веки веков. Со духи праведных, спочившихся души рабов Твоих, спасею упокой, сохраняя их во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче, упокоиши Твоем, Господи, идеже вси святии и праведнии упокоеваюся, упокой и души рабов Твоих, яко един еси, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый Бога и узы окованных разрешивый, сами души раб Твоих упокой. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дево, от семени рождшая, моли спастися душам. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, выслухай и помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, великомучеников, замученных голодом, и о еже проститися им всякому прогрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих во дни лихолетия, безвинно убиенных, страдания, истязания претерпевших, изгнание и заключение, горькую смерть приемших, ихже имена Ты Сам, Господи, веси, и о еже простити им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И чтоб Господь Бог оселив души ихни там, где праведнии спочивают. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царства Небесного и отпущения грехов их у Христа, безсмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, зде нами ныне поминаемых, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.